Mesdames, Messieurs, chers camarades, je salue l'initiative qui a conduit à la réunion d'aujourd'hui et je remercie ses organisateurs. Liebe Kameraden, ich begrüße die Initiative, die zu der heutigen Sitzung geführt hat. Je suis convaincu que cette réunion constitue une étape importante vers la réalisation de ce front de combat identitaire européen que nous souhaitons tous. Und ich bin überzeugt, dass dieses Treffen ein wichtiger Schritt zur Verwirklichung dieser Kampffront im Dienst der europäischen Identität ist, für die wir uns alle einsetzen wollen. Je m'exprime ici au nom de Terre et Peuple pour la France, mais aussi au nom de mes camarades de Terra e Pove pour le Portugal qui n'ont pas pu venir, mes camarades de Tierra y Pueblo pour les Espagnes sont parmi nous aujourd'hui et j'en suis heureux. Et en Espagne et au Portugal, nos camarades sont en parfaite communion de pensée avec nous et m'ont demandé de vous transmettre leur salut. Ich spreche hier im Namen von Terre et Peuple für Frankreich. Unsere Freunde aus Tierra y Pueblo sind heute unter uns. Ich spreche auch im Namen von unseren Kameraden aus Portugal, Terra e Povo, die in vollkommener Übereinstimmung mit uns sind und die mich gebeten haben, ihre Heilgrüße an euch zu übermitteln. Avec mon vieux camarade Pierre Krebs, nous avons œuvré depuis longtemps à la réalisation d'un front de combat identitaire européen de Lisbonne et Madrid à Rome, Belgrade, Moscou. Nos efforts sont récompensés aujourd'hui grâce à cette première réunion qu'a organisée l'Action européenne et je suis sûr que cette première réunion sera suivie par beaucoup d'autres. Mit meinem alten Freund Pierre Vial arbeiten wir seit langer Zeit für die Verwirklichung dieser identitären europäischen Kampfgemeinschaft von Lissabon und Madrid bis nach Rom, von Belgrad bis Moskau. Unsere Anstrengungen werden heute dank der europäischen Aktion belohnt und ich bin sicher, dass wir hier den ersten Stein eine lange, fruchtbare Arbeit legen werden. Pour nous identifier, nous utilisons volontiers le terme de Völkisch, qui n'est pas facile à traduire en français, mais tout le monde comprend Völkisch. Ce qui est une façon de dire que nous nous battons pour que les Européens redécouvrent que leur destin passe par l'appartenance à une communauté du peuple. Uns zu kennzeichnen, verwenden wir einfach den Begriff völkisch, was in Französisch schwer zu übersetzen ist, aber mit diesem Publikum denke ich, dass alle verstanden haben, was wir meinen. Also eine andere Art zu sagen, dass wir kämpfen, damit die Europäer sich wieder darauf besinnen, dass ihr Schicksal in erster Linie und untrennbar von ihrer Zugehörigkeit in einer Volksgemeinschaft begründet ist. Communauté du peuple. Une communauté du peuple qui a une base bioculturelle. C'est un mot un peu compliqué, mais qui veut dire quelque chose de très simple. À savoir que pour nous, l'identité,
implique l'appartenance à une race et à une culture implantée sur un territoire où se trouvent leurs racines. Volksgemeinschaft stützt sich auf ein sogenanntes biokulturelles Fundament, was letztendlich bedeutet, dass für uns Identität die Zugehörigkeit zu einer Rasse und Kultur impliziert, die selbst natürlich auf einem Territorium verankert sind, das heißt dort, wo ihre Wurzeln liegen. Le droit à l'identité et à l'enracinement vaut évidemment pour tous les peuples. Et c'est dans cet esprit que nous combattons le mondialisme. Nous résumons cela avec une formule très simple, une terre, un peuple. Das Recht auf Identität und Verwurzelung gilt natürlich für alle Völker und in diesem Sinne bekämpfen wir mit allen unseren Kräften den Globalismus. Unser Motto ist ganz einfach, ein Volk, ein Boden. Nous voulons être clairs au sujet de nos convictions. Nous ne faisons pas partie de ces pseudo-intellectuels qui parlent d'une façon très compliquée, si compliquée que personne ne les comprend. Wir wollen hier mit jeglichen Missverständnissen aufräumen und sprechen überhaupt nicht wie viele Intellektuellen, die so schwerlich sich ausdrücken, dass am Ende keiner sie verstanden hat. C'est pourquoi nous disons, sans hésitation ni ambiguïté, que nous sommes racialistes. Wir bekennen uns deshalb ohne Zögern und ohne Zweideutigkeit als Racialisten. Être racialiste, c'est considérer l'appartenance raciale comme un facteur décisif, mais non le seul, dans l'histoire des peuples. Racialist zu sein heißt, die rassische Zugehörigkeit als Hauptfaktor, wenngleich auch nicht der einzige, in der Geschichte der Völker zu erkennen. C'est pourquoi nous attachons une telle importance à l'ethnopolitique qui, en liaison avec la géopolitique, est un facteur de compréhension et d'explication concernant les relations entre les peuples au cours de l'histoire, aujourd'hui comme hier et comme demain. Deshalb messen wir der Ethnopolitik eine so große Bedeutung bei, die in Verbindung mit der Geopolitik einen wesentlichen Faktor zum Verständnis der Beziehungen zwischen den Völkern im Laufe der Geschichte, heute wie gestern und morgen darstellt. Pour prendre un exemple dans l'actualité, on ne peut rien comprendre à ce qui se passe au Mali si on ne connaît pas les communautés raciales qui habitent ce pays et sont opposées depuis toujours par des antagonismes sanglants, comme l'a démontré dans ses ouvrages mon collègue et ami, le professeur Bernard Lugan. Ein aktuelles Beispiel zu nennen, man kann überhaupt nicht verstehen, was derzeit in Mali geschieht, wenn man keine Ahnung hat von den rassischen Gemeinschaften, die in diesem Land leben und die sich seit jeher blutige Auseinandersetzungen geliefert haben, wie mein Freund und Kollege Professor Bernard Lugan glänzend belegt hat. Au Mali, entre au nord les Touaregs et au sud les Bambara, qui sont des nègres, il y a un fossé de haine qui remonte à des siècles
et qui ne sera jamais comblé. In Mali zwischen den Tuareg im Norden und die Bambara im Süden, die Neger sind, gibt es eine Kluft, erfüllt von einem Hass seit Jahrhunderten, das nicht auf diese Welt lösen kann. Qu'est-ce que l'armée française va faire au Mali? Was wird oder was kann die sogenannte französische Armee in Mali jetzt tun? Elle va servir les intérêts de Washington. Sie wird die Interessen von Washington dienen. Les États-Unis ont une peur panique que les islamistes prennent le contrôle d'une partie, voire de la totalité de l'Afrique. Die USA jetzt zittern, dass die Islamisten die politische Macht in einem großen Teil von Afrika übernehmen. L'Afrique, c'est un enjeu stratégique, c'est aussi un enjeu économique avec des richesses minières considérables. Afrika ist natürlich eine sehr wichtige Trumpf, nicht nur politisch, aber auch wirtschaftlich im Hinblick auf die enormen Ressourcen dieses Landes. Washington veut garder le contrôle de tout cela, Washington will natürlich alles weiter kontrollieren können, mais le nègre Obama ne veut pas voir revenir des cercueils en Amérique de soldats américains tués en Afrique. aber der Neger Obama zögert vor eventuelle viele amerikanische Särge, die von Afrika nach den USA zurückgeführt sein könnten. Ça nuirait à sa cote de popularité. Es würde natürlich seine Popularität schwächen. Alors il envoie les braves petits soldats français se faire tuer à la place des GIs. Deshalb schickt die Armee französische Soldaten nach Afrika, sich töten zu lassen, anstelle der GIs. Avec la complicité des dirigeants français vendus aux États-Unis et aussi, comme le disait tout à l'heure notre camarade, à Jérusalem, le ministre des Affaires étrangères, Laurent Fabius, est juif, le ministre de l'économie, Moscovici, est juif. Die Komplizen Obamas sind letztendlich von unserer gesamten Regierung dargestellt. Hollande an erster Stelle, aber natürlich durch entscheidende Minister, die selbst natürlich Juden sind und die letztendlich die Interessen Jerusalem dienen. Aujourd'hui, si nous voulons réveiller les peuples européens anesthésiés par le pouvoir cosmopolite, Heute, wenn wir durch kosmopolitische Mächte politisch, kulturell und wirtschaftlich betäubten Völker Europas wieder erwecken wollen, donc si nous voulons réveiller nos peuples, il faut combattre avec acharnement ce pouvoir cosmopolite qui contrôle le plan politique, tu l'as dit, le plan économique et culturel. Et pour cela, quand nous parlons aux Européens, il faut parler clairement. Bien sûr, cela implique des risques, mais nous sommes des combattants et il n'y a pas de combat sans risque. Deshalb ist es enorm dringend erforderlich, wenn wir diese Mächte, der Globalismus bekämpfen wollen, vor allem Klartext zu sprechen. Und dies beinhaltet natürlich Risiken, ganz klar, aber wir sind Kämpfer und es gibt keinen Kampf ohne Risiko. Notre mission est de réveiller la conscience raciale des peuples blancs qui sont menacés de mort par les envahisseurs venus d'autres continents et qui haïssent les Blancs. Unser Auftrag ist es, zuerst das rassische Bewusstsein der Völker, unserer Völker zu erwecken, denn unsere Völker sind durch Eindringlinge aus fremden Kontinenten, die ihrerseits, darf man nie vergessen, die Weißen hassen, von Tote bedroht. Les Blancs sont désarmés, moralement, intellectuellement, psychologiquement, par le conditionnement mental qu'il leur est infligé depuis 1945
et qui veut leur faire admettre qu'ils sont coupables et doivent donc expier le fait d'être ce qu'ils sont, c'est-à-dire supérieurs. Die europäischen Völker sind moralisch, intellektuell, psychologisch entwaffnet durch die mentale Konditionierung, die ihnen seit 1945 aufgenötigt wurde. Diese Umerziehung besteht schlicht und einfach in der Aussage, dass unsere Völker schuldig sind und deshalb müssen sie büßen für das, was sie verkörpern, nämlich ihre Überlegenheit. Parfois, des camarades me disent « Oui, mais on a perdu la guerre en 1945 ». Je leur dis non. On a perdu une bataille. On n'a pas perdu la guerre. La guerre continue. Manche Kameraden sagen mir manchmal, ja, aber wir haben den Krieg in 1945 verloren. Und ich antworte, nein, wir haben nur eine Schlacht verloren, denn der Krieg geht weiter. Et tant qu'il y aura des femmes et des hommes en Europe qui comprennent que nous sommes en guerre pour la survie de nos peuples, tant qu'il y aura ces femmes et ces hommes, nos ennemis n'auront pas gagné. Und solange in Europa Frauen und Männer geben wird, die für ihre Identität weiterkämpfen wollen, solange werden unsere Feinde trotz ihrer materiellen Macht noch nicht gewonnen haben. L'asservissement des peuples européens a des responsables. Et parmi ces responsables, il faut mentionner en priorité les monothéismes, je dis bien les monothéismes, les religions du livre, les fils d'Abraham comme se définissent entre eux aussi bien les musulmans et les chrétiens que les juifs, ainsi d'ailleurs que les versions laïcisées des monothéismes que sont le marxisme et le capitalisme. Verantwortlich für diese Versklavung sind unter anderem aber prioritär die sogenannten Monotheismen, also wenn Sie wollen, alle Söhne Abrahams, alle aus einer sogenannten Buchreligion hervorgegangen, ob Juden, Christen oder Moslems, sowie die säkularisierte Variante des Monotheismus in Form des Marxismus und des Kapitalismus. C'est pourquoi c'est en retrouvant la fidélité à leur âme la plus profonde, à leur plus longue mémoire, à l'héritage des ancêtres, donc à leur identité païenne, que les peuples européens pourront se libérer, se remettre debout. Deshalb werden die Völker Europas sich nur dann und erst befreien und wieder aufstehen können, wenn sie die Treue zu ihrer tiefsten Seele, ihrer tiefsten heidnischen Seele, zu ihrem längsten Gedächtnis, also zu ihrem Ahnenerbe, das heißt zu ihrer heidnischen Identität wachrufen und mit Leben neu erfüllen. La crise économique mondiale que nous connaissons est peut-être un cadeau des dieux. Die jetzige wirtschaftliche Krise, die die gesamte Planete zittern lässt, ist womöglich für uns ein Geschenk der Götter. Parce que des Européens se rendent compte maintenant que ce capitalisme spéculatif, qu'il ne faut pas confondre avec le capitalisme productif, comme l'a très bien rappelé tout à l'heure notre camarade Schaub. Ce capitalisme spéculatif, déjà dénoncé par Gottfried Feder en 1919,
ce capitalisme spéculatif qui, animé par des apprentis sorciers, va provoquer inévitablement la guerre raciale. Denn letztendlich dieser spekulative Kapitalismus, nicht der produktive Kapitalismus, wie unser Freund Schaub uns vorher das gesagt hat, letztendlich wird womöglich der Zünder sein, eine weltliche Katastrophe sein. Ein Kapitalismus übrigens, das damals ein Wirtschaftler wie Gottfried Feder schon denunziert hatte und dafür schon Lösungen vorgestellt hatte. Das Buch übrigens, kann ich hinzufügen, ist gerade erschienen im Verlag von Terre et Peuple. La guerre raciale va faire que au moins certains blancs, pas tous, mais les autres, tant pis pour eux, mais certains blancs vont comprendre que ce qui est en jeu, c'est leur survie. Durch diese rassischen Kriege, die entstehen werden, werden womöglich einige, wenn nicht viele Weiße sterben, die vielleicht nicht viel wert sind. Aber die anderen, die wert sind, werden vielleicht endlich verstehen, endlich kapieren, dass es um ihre Überleben angeht. Quand on a le dos au mur, Wenn man mit dem Rücken an die Wand steht, et avec la montée du chômage dans tous les pays d'Europe, sauf l'Allemagne, mais pour des raisons que nous connaissons, quand donc des hommes ont le dos au mur, il n'y a que deux possibilités. wenn Menschen also mit dem Rücken an die Wand stehen, vor allem mit der Explosion der Arbeitslosigkeit in fast alle Länder Europas, wenn man Deutschland davon durch Zeit mindestens rausnimmt, gibt es nur zwei Möglichkeiten. Deux possibilités, on se couche Entweder man liegt ou auf on dem se- Bauch ou on se bat. oder man kämpft. Nous nous battons. Wir wollen kämpfen. Notre mission est donc claire. Pour organiser la résistance et la reconquête identitaire, il faut éveiller les consciences de nos frères et sœurs de sang. Unser Auftrag, oder besser gesagt sogar unsere Mission ist dann klar umrissen, um den Widerstand zu organisieren, das heißt, um die Rückgewinnung der Identität vorzubereiten, müssen wir das Bewusstsein der Blutbrüderschaft zwischen unseren Völkern, unseren Brudervölkern erwecken. Nous devons être des éveilleurs. Wir sind also berufen, Volkserwecker zu sein. Avec une devise dont nous sommes fiers et qui est notre boussole. Notre honneur s'appelle Fidélité. Lassen Sie mich dann den Leitspruch nennen, den wir mit Stolz bekunden und der uns die Richtung weist. Und unsere Ehre heißt Treue. Merci.